Zwa zwino ri livha kha vhupfiwa ha vhaṱaleli zwi tshi kwama ḽeneḽo fhungo ḽa pfudzungulo dza mavhengeleni dza ṅwedzi wa Fulwana mahoḽa. Nṋe ndo guda uri arali ri na zwililo kha ri zwi swikise ho teaho ri songo to ita zwa dzikhakhathi ngori dzikhakhathi dzi dovha hafhu dza humiselisa riṋe murahu. U ita vhutshinyi a zwo ngo luga, u ita vhutshinyi zwa salelisa murahu. Arali muthu a tshila a tshi ita vhutshinyi zwi mu ima phanḓa kha zwithu zwinzhi kha vhutshilo na maguno a fhedza o swifhadziwa. Nṋe ndo guda uri zwa dzikhakhathi a zwi vhuyedzi tshithu. Zwa zwo iteaho ngei KwaZulu-Natal ṅwaha wo fhelaho zwo ri humisela murahu kha ikonomi fhano Afrika Tshipembe. Nṋe zwe nda guda kha migwalabo ya mahoḽa ya u kwasha hu tshi tswiwa mavhengeleni ndi uri sa vhadzulapo vha Afrika Tshipembe arali hu na zwine zwa sokou tshimbila zwavhuḓi kha ri tou dzula fhasi ri ambe ngauri zwa zwino na riṋe ro shela mulenzhe kha tshiimo tshine ikonomi yashu ya vha khatsho nga u kwashekanya sithemamveledziso. Nṋe zwithu zwe nda guda zwone zwi tou sumbedzisa uri musi nḓou mbili dzi tshi lwa hu vhala hatsi na si khou tambula vhadzulapo vhoṱhe vha ḽa Afrika Tshipembe nga mafhungo a u kwashekana mavhengele na u kwashekana mimoḽo na si ikonomi na yone yo gonya tshiṅwe na tshiṅwe tsho gonya zwino ndi soko vhona ungari ndi gudo kha vhadzulapo vhoṱhe vha ḽa Afrika Tshipembe nda ya nduni.